Co tam masz? Co to jest? No, co to jest? Kosiasi. Kluseczki. A kto zrobił te kluseczki? Mimi kosiasi. Mimi zrobiła kluseczki. A gdzie jest Mańka? Gdzie jest Mańka? Ty jesteś Mańka? Nie, ty jesteś Mimi. Mańka. Nie Mańka? A kto ty jesteś? Ty jesteś... Ka. Mańka jesteś? Tak. A nie Mimi? Nie. A Mija? Gdzie jest Mija? Gdzie jest Mija? Gdzie jest Mija? Mimi! Ty jesteś Mimi? Mańka. Jesteś Mańka?